Таиз капчигес ини, йӧнгес ни можно ужаны. Анастасия Шумилова, «Кенеш» журналлэн валтӥсь редакторез, Бадӟым удмурт диктантлы гожтэм текстсэ университетэ филологъёслы эскерыны вайиз. Нырысетӥ текстсэ Анастасия выльысь тупатоно луиз, укыр секыт гожтэмын вал, шуо тодосчиос. Диктантэз уго гожто пичиос но, арлыдоос но. Гожъяськон кабъёс куд-огъёсызлэн оло вунэмын но, соин Анастасия текстсэ капчигес кариз. Туэ ар элькунамы дышетонлэн шуыса ялэмын бере, текст но та удыслы сӥземын. Гожтыны текстэз пуксикум, вот, ачим малпай, мар мон понна со вал школа, и мон соку ик валай, школа со юрт, кыӵе школа, юрт бордысен но кутске со, кутске, куке тон капказьысь потӥськод, и вот со тынад сюресэд школае кутске. Кызьы тон отчы мынӥськод, мар сярысь малпаськыса, и вот мон тырши дыр со пичи вакытысьтым тодэ ваёнъёсме йырам улӟытыны. Удмурт диктант гожтӥсьёслэн лыдзы йылэ. Кылем арын, кылсярысь, 1500-лэсь уно муртъёс удмурт кылын шонер гожъяськемзэс эскеризы. Янгышъёс, жаляса верано, арысь аре одӥг кадесь, шуо диктантэз эскерисьёс. Пусъёсты кельто яке шонертэм пукто, но кылъёсын янгыш каро. Диктант гожтэм сяна, мылкыд карисьёс тест ортчыны быгатозы. Тодосчиос 25 юанъёс дасяло, соос ӟуч но удмурт кылъёсын луозы. Кылем арысь тест герӟаськемын вал тросгес удмурт тодосчиослэн нимынызы. Солэсь азьло арысь тест герӟаськемын вал удмурт кыллэн аспӧртэмлыкеныз. Нош туэ ми саклык висъяно кариськимы Удмуртиысь дышетонлэн азинсконэзлы но тужгес но валтӥсь тодосчиослы, дышетӥсьёслы. Диктантэз гожтыны пӧртэм сямен луэ нимаз площадкаосын, радио но телевизор пыр. Но со тужгес но доступный амал, шуомы, гуртын пукыса, яке эшъёсынызы люкаськыса, пӧртэм интыосын телеканалэз зӥбыса, радиоез кылыса гожтыны луонлыкъёс вань. Котьку сямен, Бадӟым удмурт диктант кутскоз 13 часын, Ижкар дыръя, огдыре со кутскоз радиоын но, телеканалын но, площадкаосын, кудъёсыз ужалозы элькунысьтымы ёросъёсын но каръёсын, озьы ик элькунмылэн палэназ но. Удмурт кылъя шонер гожъяськон кабъёсты тодэ вайыны дыр вань на, диктант 2-тӥ оштолэзе ортчоз. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс».